Club Ningkan Trokep ke Chok Lapen Karbi Youth Festival Sertalin Karchu Along Kacherap Dunjia Phan Maikang Nipon. TSA Annual Men's Football Club League Surihini Rankore Githom Ingdeng Hini Kadom Rongparpi Memorial Trophy Angdung Kiti ke Pathupon. ISRO Hinpen Chandrayaan 3 Jakhong Chiklo Niphai Krip Li Arni Kepang Jarjia Phan Kepangda. Abirta ke me RJ tha Karbi Anglong Tourism Sai campaign patir piponsi Ningkan ke Thomaphan State Institute of Hotel Management SIH Dimapur along Hospitality and Tourism Management Surihini Rankore ke Thompen Surihini Rankore Trok of Harman ke Charlie Dunlong Japan Varsai ke me Van Pilo Lasopen Pacheton Dunsi Arnisia Harman Career Counseling mate Career Guidance ke Padoji Phan Sitame Arni Lapen Adim Sik Ponlo Bangsoy Jame ke Padoponji laki Jakhong Achiklo Niphai ke Thom Arni Diphu Tourist Lo Shalong Bangsoy along main ke deng ponji mate registration upon kijut siarni lake Jakhong Niphai I siarni henlo Ningki hang bang pubang piatung ang ton alam kachini pa meji upon 93654 97679 kalite 700-239-4232 number along Humri ignore. Karbi nung live at Abirta ke lang aradona pansita minilihin pen kardom ang pajiriglo kardom. Pinibirta hang ton pen RJ tha. Jakhong Chiklo ni Phai Trokar ni Karbi Youth Festival amahang ke thek anparta kipaman pon cheng adim diphu rong supi rong ni hang along kido Karbi Club Diamond Jubilee Karcho mate Ningkan Trokep ke chok ke talon ponjia phan lapen Karbi Youth Festival along Kachera pachetu dunjia phan Karbi Club along klembang atum sahem along mai ing ni ponlo Pinpur pon sinang Karbi Club amahang ke pathek pon lake Pharuk Resir kebra Trokebra ke thom aninkan vosi ke chiklo ni phai ke thom arnisi diphu rong sopialong ke do lo ke thek lapen cherok tok ari soe jangatom chingrum si pathu parong ro jutang lapen khei paprang dunang ji pa ke mangpen chedon sarpen si rong ni hangalong amahang pathek pon lo halbang so hut kalitang jon terang sorot terang jonasing terang nursing taro kinseti mong lapen ongdong abang pubang phiatum chetong dun lo Amahang pathek pondet pana phi Ningkan krei se phi Pharuk Resir kebra Troxy kebra phi aninkan ke cheng si Karbi Youth Festival setami Karbi Club along si paman ponlo Labangso mai lake Karbi Club amai phu mrinoi terona hinpen chari ponlo Bangso hut apor ke me chu enfonsi kongchun bang Lawrence terona hinpen lamthe thang ponlo Karbi Club amahang ke pathek pon jasime pet akimang pon lake jutang jubarasai pinding sumpot lapen Karbi pathu parang rokang thurpon hendo Karbi Club sengpon det na phi Shillong along 1973 ahut Guwahati rong supi Nehru Stadium Kokrajar lapen Prek Jam ahawar along ke paman pon jutang amaya long chetong dunsi Karbi jutang jubat lunkan setami chepaklang dun lupusi thanpon 1974 ahut Karbi risonim so rongaje ke paman pon cheng ahod ke thom riso e jangate rangsi chetong ponchol lake diphu pen Karbi Club Singhason pen Khonbamon Club lapen Dokmoka pen Rengbong Hom Club henlo Roy inghi kechari pona hutsi Karbi Club ahin pen Roman script akache song setami patir piponlo ladet pensi Karbi Cultural Society bu 1977 ahud diphu rong sopialong rangsina bhavana longsi amahang pathek ponlo Nonamat ke rangsina bhavana longke ASDC atumsi asahem cheselam pondet loputa than ponthu Rong nihang arong asar puniram terona hinpen ke than pona tengke Karbi Club along ke claim donari soe jangatum kopai ki mepen New Delhi rong sopialong Republic Day ke talon ponalong Karbi traditional dance setami ke paklang dona varsai long pon lupusi than pon Tabang so maya long Karbi Club amahang ke pathega hot claim bang Harsing taro Cases ke chengsia mai phu lunseti mung pendanglok bidi sore chepachoy ponsi non ke bang journey Karbi Club Diamond Jubilee mate Ningkan Trokep ke chok ke talon ponjia phan trika mamai ke seng ponjia phan cheparai ponlo lapen ke bang je Ningkan Karbi Youth Festival Sertalin Karcho along sai ka cherap che tu dunjia phan setami ka chesik padoponlo News report Karbi Anglong live
Jakhong chekloni phai phorni tekelangjun Sports Association atum chepatir bi bonsi ingdeng hini kalitang kadom rong pharpia phan ka chiki mo men pen annual men's football club league surhin rang kore ke thom angdung kiti ke pathu ponalong sarso be FC atum pho hini goal pen ka chepa hai pon Tekelangjun Sports Association hin pen kachapatir pipon annual men's football club league surihini rang kore ke thom ingdeng hini kadom rong pharpi memorial trophy angdung kiti ke pathu ponalong alohi sarpo man pen BJP korkanthi mondol committee amaiphu doloi ingti alohi man pen Tekelangjun LAMS chairman Amarjit ingti Pholoni revenue circle mondol dhoni tokbi Rat Cyclem Bangphu Mohenteron Kalitang Kadom Rong Pharpia Supo Kibi Tekelangjun LAMS secretary Amarjit Tiso Pholoni revenue circle Mondol Rostom Tiso Rising Sun English School Principal Rotin Rongpi Wellborn English School Principal Raju Rong Hangatum Pentanglo Penangan Man Peng Kedo Bangphu Bang Piatum Chetongdon Annual Men's Football Club League surhini rang kore ke thom ingdeng hini kadom rong pharpi memorial trophy angdung kiti ke pathu ponatum lake sarso be FC lapen rong ita FC atumang bongsi pathu ponlo ke pathu bama pora hot sarso be FC atum ke thek mochora jok pho hini mate 5-2 goals pen che pahai pamlo Tekelangjun Sports Association amai phu Semsing Engti Kongchunbang Sarbamon Togbi Rap Chunbang Joy Hasterang Football Secretary Sarkang Thioteron Rahul Togbi Honajit Ingti Surjo Be Sona Inghia Tumpen Danglok Tekelangjun Sports Association along Klembang Hubang Phia Tumpen Cherap Chetosi Bangso ke pathu Mesen Pen Pachun Ponlo Tekelangjun Sports Association hinpen kaiketa bidi sori pendang lok kenang sot ason kachirab dun vera bangphu Karbianglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso lapen hawara long ke doa bangphu bang phia tumaphan kachoro pajirpon anparta kalitang kadom rong pharpia supo ki bi Amarjit Tiso lapen alang litum hemtun isiatum bangso ke pathualong kachirab dun apot kachoro pajirpon lo Tekelangjun Sports Association atum football pen kaprek asonamong ke pathuanata kangthur ponja phan unan kabor ipon padoji puta nang pachini duntu Tekelangjun Sports ahin pen ake bor ipon ake mangpon labang kami churulo athe labang so ibipon labang ke non ini kini kong Abirta mate antu se aprang tentam ke se odon thege pan churu rele litung for kanchi MAC mate Karbianglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso sar postame kini alang le si tong no por boleh postame alang le pan churu rele alang le ason tin amu postame homor stilo pacheng thur konya pan ke alang le bori o asila bang so kela long stame alang le bori lapen tim Karbianglong litung pacheng honai Dr. Toleram Rongman alang le postame ke pathu postame lapen kapre culture mo postame litung Karbianglong pacheng thur depan alang le bori kasi lai hui ke bor yelong pacheng ton labang litung kado ko ya sai lo Dokmaka ben Semsing Engti Karbianglong live Jakhong chekloni phai trok arni Indian Space Research Organization ISRO hinpen Chandrayaan 3 kilo journey lapen apor ke pangdak pon Jakhong chekloni phai kripli arni anarlo por phai hinira minute thomke photsi Sriharikota arong sopialong kedo Satish Dhawan so center along pensi pangjar ponpo Labangso mission ben lakha ponlo pulotangte India adet ben phongke thom lunar mission chokponpo Chandrayaan 3 lunar mission along ISRO pen akimi heavy leaf launch vehicle LMV3 karthangpon pen Andhra Pradesh Satish Dhawan Space Center along pensi Kangjar pangchengponpo Chandrayaan 3 space along kilo ponja phan G20 space economy leaders atumpen mai ke doponahut Indian Space Research Organization ISRO chairman S Somnar hinpen ke than pona tengke piruthe pen Chandrayaan 3 jakhong ni phai krip clear ni si Kangjar pangcheng ponpo lapen jong si thang ka siksak avi pulotangte ke mang pon adim aklong an kile damji lake pai pai chiklo ni phai ko ra ke thom an henlu pusi than pon Chandrayaan 3 lunar mission lake Chandrayaan 2 mission pen kache prek do lapukalilo Chandrayaan 3 mission lake jasme thang ka siksa ave pin pen lunar surface along ke lipen halada ke charting dam henlo Abirta keri ponlonga tenke labangso mission along scientific instruments atame lunar regolith lunar seismicity lunar surface plasma environment lapen elemental composition na puthak ke Charlie lapen kiri tarli ije aphanta hormu arthang pon posi Abirta riponlong
National Desk Report, Karbi Anglong Live. Jak hongche kloni phai trogarni adivasi oktumprana song along klemba atum bangsuri isira pharo isira trokner kepra hini atum Guwahati rong sopialong Chief Minister athengnu ari ka chirungpon labang solong heli abong bong pharo ke thomra phli lapen heliamu pharo kre plira trokepan ari ka chirunghut raikom saikha tum aphan chipi ponlo Assam along riarlo Monsam lapen kaching thura warmon nange pa durjia phan kabor iponalong arlo kedo adivasi song pho lapen rothom atum kado kabe pangrum petpen bangsuri isira pharo isira trokner kepra hini atum Guwahati rong sopialong ke paman pona mayalong ari chirung ponsi Monsam atawarana thu kengkam chejor ponlo Labangso ahut ari ka chirung adivasi arlo asong lake adivasi military cobra of Assam ACMA lapen aroso atum All Adivasi National Liberation Army AANLA lapen aroso atum Birja Commando Force BCF lapen aro Adivasi People's Army APA lapen Santhal Tiger Force STF henlo Ari ka chirung pona por ahut kaddo kabepen heli abong bong pharo ke thomra phli lapen heliamu pharo kre plira trokepan ari ka chirong hut raikom saikha thengnu chirung ponlo Pinpur dammi labangso oktunpran asong atum keramtang surihinira krehini aningkan arko achiklo hut ari chirung ponpen surihinira kre trok aningkan preya chiklo hut suspension of operation alamdon chetok ponlo labangso phi aphong government pen kachingki kachathanamai padopon bom bang bomsi kedamtang aningkan chitia chiklo niphai kre pho arni adivasi arlo kidwa song central government lapen state government angbong adivasi accord alamdon chetok ponlo Labangso lamdon chetok ponde penaphi lamdon kelang chari ponjia phan Assam government hinpen bangkre troxia bang phatuma phan Adivasi Welfare and Development Council kesengpon patolo Theman arni Mayalong Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma hinpen ke than pon thuke non ari ka chirungduna bang phu bang phia tuma phan an inut along lakli rehabilitation package pajir ponpo lapen ningkan ke thoma pharman an ke Assam government hinpen cheklo ejon along suri trok an pipon popota ningje ponthu lebang sohut ULFA okchun prana song atuma phan setame rar atuma phan kamat hapen government atum pen chingki jethan ponra hong nangbar se mon samabar monalong kengkam kache jordun japhan kachuningri padoponlo State X report Karbi Anglong Live Premier Abirta ke lapansi kang toni long